Син күрмәгән яңа буын килде. Котлап бүген туган көнеңне, киләчәккә барган улларыңнан ишетерсең туган телеңне. Мин моны яздым, бу гышкым миследер. Ширки гышкым нәкъ минем шул төследер. Мин сөям, хәтта ки хаклымынан шашам. Сөйгәнемнән күрәле качам. Халык гомере мәңгелек диләр. Син Тукай халык куйнында. Илең белән мәңге бергә син, мәңгелекнең олы юлында. Синең сының хәзер гөл бакчада, бронзадан кыйып куелган. Мин бер вәкил булып килдем менә син күрмәгән яңа буыннан. Нәрсә әйтим, Тукай? Синең алда телем көчсез минем, сүзем аз. Benim karşımda o kalpak demezse, bana canaşım, sen mi demezse diye estağfirullah gider. Kişi nefse eydir deyip, derslerde duyarız. Tige kirek, bu kirek deyip, bana turmuş boğaz. Vakti işlerde parası da bular, turmuş çıkkende, iştek yiyip kalar, biz dünyada gittkende. Birimizde yok, perişte tügün, vakıflı bir gelen bolası. Yolmuşturdu, kimin içinde yaşam, o bir kaldı iken fatası. Atınlar, atladı solga, bu yolda şavlavat buğat. Atınlarının suçlarına karşı, baş, bukar. İlim bilmez hayvanlarga biz okşamayız. Tırışmaktan, tırnaşmaktan hiç kuşamayız. Dingiz yakasında durup biz susamayız. Hürriyetinin dingizleri taşı gitti. Bir yavaldaş, mutlu görmesinler. Sigen yarım sızar, yatlar kuanır. Yanğan canğa kanat üsediler. Min kanatlı, belki şunadır.